dua kali main kaya bagitu, sadap. Nanti bapa seng tidur langsung. La pulang tidur. Karena itu kan cuma pasang deng mancing. Itu kan dapat jadi pemain. Ini lagi, ini dapat. Main ke Smash kan kuat tuh, itu masih ada. Kalo beta Smash seng terlalu kuat. Waktu pasangan, cari orang itu buat bisa Smash tuh. Contohnya cuma aja, dia seng kuat Smash aja. Anu, orang apa main? Mances. Terus kembali ke sana, dia bilang di sana tong otak mati, dia bilang. Terus seng bisa usaha. Masuk. Jamal, peace do, peace. Peace do, peace, peace. Mando, eh. Jang bagitu, Mando. Orang balong siap, eh. Out. Mama e. Ganti orang aja nih. Bagus. Bagitu saja. Bertahan lama memang. Tapi ini yang hosa. Batang, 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 batang. Jadi yang makan tua, main lop-lop saja. Musyawarah tarus. Jang, jang smash. Wah, itu pasti mati sandiri. Tapi su bagus. Di bawah rame. Masih tatawa. Menyasar dia mulai tadi. Eh, su mulai pusing-pusing. Mano? Lop-lop saja. Kanal itu. Kanal ini. Out apa? Masuk. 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 Guru bilang tanang-tanang sa. Ini musti maeng kasar tuh. Kalau main pelan-pelan, tahu. Kasar. Ah, manis. Mandu. Ose cek. Ose cek waktu su siap di. Aduh, musyawarah tarus e. Durasi ni. Anak-anak belum dapat roster ya? Belum mulai belajar ya? Kalo su ambe tu badiri di muka jua, coba. Perasaan kemarin belum belajar bisa jaring. Nah, dosa kan suruh. Belum, belum. Tapi nggak belajar apa-apa, belum ada roster. Itu kalau pemisahan kelas itu maksudnya bagaimana? Ini ada yang nakal di 2A, ada yang nakal 2B. Tapi bukan karena ada yang nakal di situ, nggak ada. Kalau yang nakal dong seng ini, dong biasa suka lah. Ya, tapi yang nakal, tapi, itu se pe anak yang se pe ponaan tu dapat pukulan tu. Satu kali, teman dia kemaluan. Di sini teman dia, situ lempar ini, dia di mata darah tu. Se datang sana, se cari dia pe wali kelas, wali kelas nggak ada, lari. Dia marah skali, bukan main, anak-anak mau bilang apa, tapi itu tempat-tempat vital, tempat vital ini mereka takut, tempat vital, kan. Kasihan. Kan anak-anak kalau pulang tuh biru-biru. Nggak tahu, temannya atau apa. Dia main kok nakal-nakal lagi. Kan kalau anak itu pernah lagi ke keluar kan. Ini hari itu tuh di Paramansing. Dia hari itu, oh, beta su di sana, langsung sini, langsung sini, langsung sini. Bukan, marah skali, beta pe anak tuh merah kayak darah ini, sering. Biasa nih. Untung yang bawa ke dokter mata, cuma dia nggak apa-apa. Bagaimana dia ada penasaran apa, beta pigi labrak samua, ternyata disuruh ke guru-guru. Ustaz-ustaz kan marah, kan ustaz-ustaz ada di situ, masa nggak bisa lihat? Nah, sekarang kenapa bilang, Bagus. Beta heran, bilang, bukan, beta ada bilang bahwa beta tanya dia sekolah awal. Begitu-begitu, iya. Oh iya, memang sekolah awal. Bukan sekolah awal. Masa ada kayak gitu-gitu? Kalau ini bilang, iya. Kalau nggak bicara, saya juga bawa HP. Itu jauh, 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 jauh. Apa dari ini kan dari belakang. Yang salah, tapi yang dia namanya belakang. Alasannya dia ada sakit. Ya sakit kan nggak apa-apa, kecuali dia memang dia bisa. Tiap kali bawa pulang, nilainya 100, 100, nilai paling rendah itu apa ya? Itu paling rendah. Ada tetangga sih, malah nggak bisa baca. Oke, anak bisa baca. Out. Maksudnya lebih tinggi dari saya. Kan ini udah dapat 100. Mau bikin salah-salah juga kan. Ya, pengen ini yang mau di situ. Tapi kan itu belum ada ijazah. Saya kan maksudnya kan, kalau bisa ijazah gimana? Habis. Ah, bagitu, bagitu. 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 Jaga bagulu, jaga drive kiri saja. Sampe pasangan malu kan itu, kan suruh gitu, kan bisa out gitu. Selama anu terlambat berapa kali, terlambat tuh jalan, sengaja sih terlambat tuh. Enggak ada absen. Iya, kan tanggung jawabnya ana kan jadi sengaja. Nah, ini pada sama kita anak, sama itu. Dari mana kan bawa kenal toh? Kan bawa jauh. Semua bisa yang cari jalan, paling yang pondok. Dua tiga pondok. Saya kira kamu cuma pondok, kan? Ada pondok di Iya. Pak guru maju, boleh maju. Kaya tadi boleh, kaya tadi bagus. Diabetes to. Samsa pu diabetes. Oh, Samsa pu diabetes to. Sama. Samsa pu diabetes. Iya, itu benar-benar. Apa ya, pendeta ada bilang gitu. Bahasa Indonesia, tambah dengan Bekam, itu kan bagus. Tapi yang tahu baik-baik. Berapa kali? Itu sekarang saya bayar. Nanti barang sebelum pulang itu jadi. Ini paling jahat nih. Tanpa ampun. Ini dapa poin lebih banyak dari Manggala. Mama e, itu kong simpan-simpan tu. Apaan, baje? Abang Mane. Om Ar ni jaga simpang-simpang. Smash di muka net itu. Akselerasi di bawah tu, dari muka, di muka net tu. Padahal seng jatuh. Out. Yang ini. Lama baru beta lia.